El grito de Tomás resonó en la cocina como un trueno en la tormenta de verano que azotaba Palma. «No puedes hacer esto, papá. Es mi vida, joder». Mi corazón se detuvo, el vaso de vino tinto que sostenía en la mano tembló, y el líquido salpicó la mesa de roble como sangre fresca de una herida abierta. Aquella noche de invitación a cenar se convirtió en el infierno que nunca imaginé, donde los secretos de Víctor, el padre de mi mejor amigo, me arrastraron a un abismo de deseo prohibido y traición que cambiaría todo para siempre. Me llamo Javier, tengo 28 años y vivo en el corazón de Palma de Mallorca, esa joya del Mediterráneo donde el sol besa la piedra caliza de las catedrales y el mar susurra promesas de libertad. Crecí en las callejuelas empedradas del casco antiguo, entre el aroma de las ensaimadas recién horneadas y el eco de las procesiones de Semana Santa que llenan las plazas de velas y rezos. Mi familia era de esas típicas mallorquinas, devotos, ruidosos, con un padre pescador que olía a sal y una madre que cocinaba paella los domingos como si el mundo se acabara al atardecer. Pero yo, Javier, siempre fui el outlier, el chico que prefería las sombras de los bares de la noche a las misas del mediodía, el que robaba miradas a los torsos bronceados en las playas de Estrenc en lugar de unirse a las risas de los grupos de amigos heterosexuales. Tomás y yo nos conocimos en la universidad, en la Universitat de les Illes Balears, donde estudiábamos arquitectura. Él era el sol de mi órbita, alto, de ojos verdes como el mar en calma, con una sonrisa que podía desarmar a cualquiera. Hijo de un constructor local, Víctor, que había levantado medio skyline de Palma con sus manos callosas, Tomás exudaba esa confianza innata de los mallorquines puros, esos que creen que la vida es una siesta eterna bajo los olivos. Yo, en cambio, era el marginado, el que había salido del armario a los 18 en una familia que fingió no oírlo, que me amaba a su manera pero me trataba como a un secreto vergonzoso. Tomás lo sabía todo de mí desde el primer día, éramos inseparables, compartíamos confidencias en las terrazas de Can Joan de Saigo, sorbiendo chocolate caliente mientras planeábamos edificios que desafiaran el cielo. Pero había algo más, algo que nunca le confesé. Desde la primera vez que vi a Víctor, en una barbacoa familiar hace 3 años, su presencia me había marcado como una quemadura solar. Víctor tenía 52 años, pero el tiempo lo había esculpido como una estatua renacentista, hombros anchos de tanto cargar bloques de piedra, una barba salpicada de canas que enmarcaba una mandíbula fuerte, y ojos oscuros, casi negros, que parecían haber visto tormentas que yo ni siquiera imaginaba. Era viudo desde que su esposa, la madre de Tomás, muriera de cáncer 10 años atrás. Un hombre hecho a sí mismo, decían en el barrio, un pilar de la comunidad que donaba a la parroquia y organizaba las fiestas de San Joan con fuegos artificiales que iluminaban toda la bahía. Pero yo veía en él algo salvaje, reprimido, como el viento mistral que azota las costas en invierno. Aquella invitación llegó un viernes por la tarde, vía WhatsApp de Tomás: «Ven a cenar a casa esta noche, tío. Papá hace su famoso sofrito de sepia. Necesito desahogarme, he discutido con mi ex otra vez». Su ex era un chico de Barcelona, un diseñador fugaz que lo había dejado por un trabajo en Madrid, dejando a Tomás hecho trizas. Acepté sin pensarlo, era mi excusa perfecta para estar cerca de él, para fingir que mi lealtad era solo amistad cuando, en el fondo, cada roce accidental en el hombro me hacía arder. Llegué a su casa en Sajerrería, un barrio bohemio con fachadas de bugambillas trepando por las paredes, justo cuando el sol se hundía en el horizonte, tiñendo el cielo de rojos furiosos. La puerta se abrió con un chirrido, y allí estaba Víctor, no Tomás. Vestía una camisa blanca arremangada que dejaba ver los antebrazos veteados de venas, y un delantal manchado de aceite de oliva. «Javier, pasa, hijo. Tomás está en la ducha, el muy vago». Su voz era grave, como el rumor de las olas rompiendo en el muelle, y me tendió una mano que engulló la mía con una fuerza que me dejó sin aliento. Olía a ajo y romero, a esa tierra mallorquina que impregna todo en esta isla. Entré, el corazón latiéndome como un tambor de las fiestas de moros y cristianos. La cena empezó inocente, pan boli crujiente, aceitunas negras de la finca familiar, y el sofrito burbujeando en la paellera. Tomás bajó las escaleras riendo, con el pelo húmedo y una camiseta ajustada que marcaba su pecho. «Javi. Gracias por venir, de verdad. Papá, cuéntale a Javier sobre ese proyecto en el puerto». Víctor sonrió, pero sus ojos se detuvieron en mí un segundo de más, un parpadeo que me heló la sangre. Hablamos de todo y nada, del atasco turístico que asfixiaba Palma en verano,
de cómo el ayuntamiento planeaba un nuevo paseo marítimo que arruinaría las vistas de la Seu. Tomás se desahogó sobre su ex, lágrimas asomando en sus ojos mientras Víctor le pasaba un brazo por los hombros con esa ternura paterna que me hacía envidiarlo todo. Pero entonces, el vino fluyó como el río en crecida, y las lenguas se soltaron. Víctor contó anécdotas de su juventud, de cuando surfeaba olas en Alcudia antes de que el turismo lo convirtiera en un mar de tumbonas. La vida te obliga a elegir, Javier. Yo elegí la familia, el trabajo. Pero a veces te arrepientes de lo que no hiciste. Su mirada se clavó en la mía, y sentí un escalofrío, como si el fantasma de algo no dicho flotara en el aire cargado de humo de la chimenea. Tomás, ajeno, se levantó para poner música, un fado portugués que sonaba melancólico, pero que en su mente evocaba saetas flamencas. Yo intenté ignorarlo, pero Víctor no paraba. Cada vez que Tomás iba a la cocina por más vino, susurraba algo: tú entiendes eso, ¿verdad? Esa hambre que no se sacia con pan y sal. Mi pulso se aceleraba, recordaba la noche en que lo vi por primera vez, en esa barbacoa, cuando me pilló fumando en el jardín, y en lugar de regañarme, se sentó a mi lado y compartió un cigarro, sus rodillas rozándose en la oscuridad. Eres como yo de joven, me dijo entonces. Y yo, idiota, lo creí solo una frase amable. La tormenta estalló literal y metafóricamente. Un trueno retumbó sobre la bahía, y la lluvia azotó las ventanas como dedos furiosos. Tomás se excusó para contestar una llamada, su ex, de nuevo, dejándonos solos. Víctor se levantó, sirvió 2 copas de brandy de hierbas, y se acercó demasiado. Javier, hay algo que debo decirte. Sobre Tomás. Y sobre mí. Su aliento cálido en mi oreja me paralizó. No es lo que piensas. Pero él no sabe. No sabe quién soy realmente. Y entonces, el grito. Tomás irrumpió en la sala, teléfono en mano, rostro pálido como la luna llena sobre el mar. Papá. ¿Por qué le has contado a mi ex sobre Javier? Dijiste que era confidencial. Víctor se enderezó, el rostro endureciéndose como la piedra que tallaba. Hijo, era por tu bien. Ese cabrón te está usando, y Javier es tu amigo. Mereces saberlo. Pero no era eso. En el teléfono, Tomás había visto un mensaje, una foto mía, tomada a escondidas en esa barbacoa, enviada por Víctor a un desconocido. ¿Quién coño es este tío? Parece que te gusta, decía el texto adjunto. Mi mundo se derrumbó. Víctor, el hombre que admiraba en secreto, me había traicionado, exponiéndome en su rabia ciega contra el pasado de su hijo. Tomás me miró, traicionado, y yo solo pude balbucear: no es lo que parece. Pero lo era. Aquella noche, mientras la lluvia martilleaba el tejado como un requiem, Víctor confesó: te vi, Javier. En el jardín, mirando a Tomás como yo miré a alguien hace años. Y me asusté. Por él. Por mí. Su voz se quebró, revelando el secreto que había enterrado bajo capas de hombría mallorquina: era gay, reprimido por una viudez que lo había convertido en mártir, casado por obligación con una mujer que amaba como hermana, pero cuyo corazón latía por sombras prohibidas. Tomás huyó a su habitación, puerta azotada. Yo, temblando, confronté a Víctor: me has usado como cebo. ¿Para qué? ¿Para probar algo? Él se acercó, manos en mis hombros, y por un instante, el deseo que había negado estalló. Sus labios rozaron los míos, un beso robado, salado de lágrimas y brandy. Perdóname. Te deseo desde entonces. Pero Tomás. Él no puede saberlo. Arruinaría todo. Huí bajo la tormenta, las calles de Palma convertidas en ríos de lodo, mi corazón un naufragio en la bahía. Aquella cena había sido una trampa, no de Víctor solo, sino de mis propios secretos. Amaba a Tomás, pero Víctor me había despertado algo primal, un eco de la pasión que la isla guarda en sus cuevas ocultas. Los días siguientes fueron un purgatorio envuelto en el calor asfixiante de julio en Mallorca. Palma bullía de turistas con chanclas chillando sobre el empedrado de la Rambla, pero yo me sentía invisible, un fantasma merodeando las sombras de mi propio estudio en el Borne. No dormía, el beso de Víctor se repetía en loops interminables, un veneno dulce que me quemaba la piel. Tomás no respondía a mis mensajes, y Víctor.
Él había intentado llamarme una vez, a medianoche, pero colgué antes de que su voz ronca pudiera arrastrarme de nuevo. Necesitaba respuestas, así que una mañana, con el sol ya abrasando las tejas, me planté en la puerta de su casa. Víctor abrió, ojeras profundas como las grietas en la fachada de Sayotja. Javier. Entra. Hablemos. Su taller estaba en el sótano, herramientas esparcidas como reliquias de una guerra personal, planos de catedrales inacabadas sobre la mesa. Olía a yeso y sudor, a esa masculinidad cruda que en España aún se venera como un santo. Se sentó frente a mí, manos entrelazadas como en oración. Fui un cobarde, Javier. Cuando mi mujer murió, juré proteger a Tomás a toda costa. Él era lo único puro en mi vida manchada. Pero verte a ti. Revivió todo. En los 80, aquí en la isla, ser gay era como ser un leproso en las procesiones. Yo amé a un chico, Miguel, en Cala Major. Nos besábamos en las calas escondidas, planeábamos huir a Ibiza. Pero su familia lo mandó a Madrid, y yo me casé por deber. Enterré ese amor bajo ladrillos y mentiras. Sus palabras me golpearon como las olas en el rompeolas de Campere Antoni. ¿Y yo? ¿Qué soy para ti, Víctor? ¿Un reemplazo? Un error. Lágrimas rodaron por sus mejillas curtidas, y por primera vez vi al hombre detrás del mito, vulnerable, roto. Eres el fuego que Miguel no pudo ser. Quería decírtelo esa noche, pero el pánico. Envié esa foto para alejar a ese niñato de Tomás, para protegerlo. Y te herí a ti en el proceso. Lo siento, hijo de puta que soy. Lo abracé entonces, un gesto impulsivo que se convirtió en algo más. Nuestros cuerpos se fundieron en el taller polvoriento, sus manos explorando mi espalda con la urgencia de un náufrago. Hacía el amor como construía, con fuerza contenida, cada caricia un arco gótico erigido en mi piel. Susurraba mi nombre entre besos, Javier, mi Javier, y yo me perdí en él, en el sabor salado de su cuello, en el ritmo de su respiración que ahogaba el zumbido de las cigarras fuera. Era romántico, sí, pero también pecaminoso, un adulterio con el fantasma de Tomás flotando entre nosotros. Emergimos al mediodía, exhaustos, compartiendo un café negro en la terraza. Palma se extendía abajo, la seu erguida como un dedo acusador contra el cielo. No podemos seguir así, dije, la culpa royéndome las entrañas. Tomás es mi amigo. ¿Tu hijo? Víctor asintió, pero sus ojos brillaban con una posesividad que me aterrorizaba. Lo sé. Pero el corazón no obedece a los planos, Javier. En esta isla, el amor siempre ha sido un secreto, los moriscos escondidos en las cuevas, los amantes en las noches de Nit de Foc. Somos parte de eso. Esa tarde, Tomás finalmente me llamó. Su voz era un hilo tenso. Javi, ¿podemos vernos? En el Parc de la Mar, al atardecer. Mi estómago se revolvió, ¿sabía algo? Corrí hacia allí, el parque vibrando con niños jugando al fútbol y parejas paseando bajo los ficus centenarios. Tomás estaba en un banco frente a la catedral, fumando un cigarro con furia, el humo elevándose como una plegaria fallida. ¿Qué coño pasa con mi padre?, espetó sin preámbulos. Después de esa noche, lo pillé mirando tu foto en su móvil. No como un padre protector, Javi. ¿Cómo? Como si te quisiera devorar. El mundo se inclinó. ¿Qué has dicho? Tomás tiró la colilla al suelo, pisándola con saña. No soy idiota. Siempre lo he sospechado, las ausencias de mamá, como nunca trae mujeres a casa. ¿Y tú? Tú lo miras igual. ¿Está pasando algo? ¿Me estás traicionando con él? La negación murió en mi garganta. Le conté todo, el beso, la confesión, el taller. Lágrimas surcaban su rostro, mezcla de rabia y dolor. Eres mi mejor amigo. Y él, mi padre. ¿Cómo pudisteis? Esto es Palma, joder, no Barcelona con sus pride desfiles. Aquí, la gente susurra, te miran en la misa como a un sodomita. Me abofeteó entonces, un golpe seco que resonó más fuerte que el tañido de las campanas de la Seu. Vete. No quiero verte nunca más. Regresé a casa hecho polvo, pero el destino, ese cabrón caprichoso de las novelas de Pérez Galdós, tenía otros planes.
2 días después, durante la fiesta de la Mare de Déu de la Salud, esa procesión donde las bandas de tambores retumban como corazón acelerado, recibí un mensaje de Víctor: emergencia. Ven al hospital, son espases. Tomás. El pánico me cegó, conduje como un poseso por la autopista, las luces de los faros cortando la noche como cuchillos. En la sala de espera, Víctor era una estatua de mármol agrietada, corbata aflojada, manos temblorosas. Accidente de moto. Iba borracho, huyendo de mí. Fractura de pierna, conmoción. Pero peor. Encontró mis cartas. A Miguel. Las había guardado en el garaje. Tomás, en la cama del hospital, nos vio entrar juntos. Sus ojos, inyectados en sangre, ardían de furia. Fuera. Los dos. Sois veneno. Papá, siempre supe que eras un maricón reprimido, pero con mi amigo. Me habéis destruido. El alto trago llegó esa noche, bajo las luces fluorescentes que zumbaban como avispas enojadas. Tomás nos echó, pero Víctor se derrumbó en el pasillo, sollozando como un niño. He perdido todo. Por un beso, por un deseo. Lo sostuve, susurrándole que no, que el amor no destruye, que en España, tierra de Lorca y sus amores truncados, el corazón siempre encuentra redención. Pero la semilla de la duda ya estaba plantada. ¿Era nuestro amor una traición, o una liberación? Decidí entonces, confrontar a Tomás solo. Me colé en su habitación al amanecer, mientras Víctor dormía en una silla. Escucha, por favor. Te quiero, Tomás. Como amigo, como más. Siempre lo he hecho. Y a tu padre. Lo odio por lo que nos ha hecho, pero también lo entiendo. Somos humanos, joder. ¿En esta isla de secretos, no merecemos ser libres? Él me miró, el vendaje en la pierna como una cadena. Salir del armario aquí no es un desfile, Javi. Mi abuelo me desheredaría, la parroquia chismorrearía. Pero vi cómo lo mirabas. Y él a ti. Quizás sea hora de que todos elijamos. Lágrimas compartidas, un abrazo torpe sobre la cama. No era perdón, pero era un comienzo. El conflicto rugía aún, pero en ese momento, bajo el sol naciente filtrándose por las persianas, sentí el pulso de la humanidad, frágil, pero indoblegable. Los meses siguientes fueron un torbellino de vientos alisios que barrieron Palma como un exorcismo tardío. El verano dio paso al otoño, con sus almendros reverdeciendo en las fincas de Algaida y las primeras lluvias lavando las culpas acumuladas en las alcantarillas del casco antiguo. Tomás salió del hospital con muletas, pero su herida más profunda era invisible, un abismo de resentimiento que lo hacía alejarse de ambos, refugiándose en el estudio de arquitectura donde diseñaba refugios modernos para almas perdidas. Víctor y yo, en un pacto silencioso, nos mantuvimos a distancia, pero el magnetismo era innegable, mensajes a medianoche, roces accidentales en las procesiones de Todos los Santos, donde las velas parpadeaban como ojos acusadores. Yo me hundí en el trabajo, restaurando fachadas en el barrio de Santa Catalina, donde los bares de tapas bullen de artistas y exiliados que fuman porros bajo las enredaderas. Pero cada noche, en mi piso diminuto con vistas al Portixol, el vacío me devoraba. Amaba a Víctor con una ferocidad que me avergonzaba, su risa ronca al contar chistes de la posguerra, la forma en que sus dedos callosos trazaban mapas invisibles en mi espalda durante nuestras escapadas clandestinas a las cuevas de Artá, donde el eco de nuestras voces se perdía en la oscuridad como confesiones al confesor. Era romántico, sin cena de sobrasada y vino de Vinisalem bajo las estrellas, pero también tóxico, un amor forjado en el fuego de la traición. El conflicto estalló de nuevo en Navidad, esa época en que Mallorca se envuelve en luces como un velo de hipocresía. La familia de Tomás, tíos, primos, la abuela devota que rezaba el rosario por las almas en pena, se reunió en la casa familiar para la cena de Nochebuena. Víctor me invitó, por tradición, pero sus ojos decían otra cosa. Tomás protestó, pero cedió, murmurando que quizás sea hora de fingir normalidad. La mesa estaba cargada, pavo asado con ciruelas, turrones de almendra que crujían como huesos secos, y el cava fluyendo como lágrimas contenidas. Al principio, fue civilizado, risas forzadas ante los villancicos de fondo, la abuela bendiciendo la mesa con cruces en el aire. Pero entonces, Víctor,
con 3 copas de más, levantó su vaso y brindó, por la familia. Por los secretos que nos unen, no nos rompen. Silencio. Tomás dejó caer el tenedor, el metal resonando como una sentencia. ¿Secretos? Como el tuyo con Javier, papá. ¿O el mío, que os he perdonado a medias porque soy un idiota? El caos estalló. La abuela jadeó, santiguándose, un tío gritó ¡qué barbaridad!, y los primos murmuraron como olas en la playa de Calamajor. Víctor se puso en pie, rostro enrojecido. Sí. Soy gay, maldita sea. Lo he sido toda la vida, enterrado bajo vuestras expectativas de macho ibérico. Amé a un hombre, y ahora amo a Javier. ¿Y qué? ¿Me vais a lapidar como en la Inquisición? Tomás, lágrimas furiosas, lo empujó. Me has robado a mi amigo. Nuestra amistad era lo único puro, y la has mancillado con tu lujuria reprimida. Yo intenté mediar, pero Tomás se volvió contra mí. Tú, Javi, siempre lo supe. Tus miradas en la universidad, en las playas. Me usabas para acercarte a él, ¿verdad? Eres un traidor. La abuela sollozó, invocando a la Virgen de los Llanos, y el tío arrastró a Tomás fuera, al jardín donde las luces de Navidad parpadeaban como estrellas moribundas. Víctor y yo quedamos solos en el comedor, el aire espeso de escándalo. Lo he jodido todo, murmuró él, derrumbándose en una silla. Lo besé entonces, desesperado, saboreando el vino y la sal de su dolor. No. Es la verdad la que duele. Pero es nuestra. El clímax llegó en fin de año, durante la nit de Eleani No en la Plaza Mayor. Palma estallaba en uvas y campanadas, miles de almas devorando 12 granos bajo la lluvia de confeti. Tomás me citó allí, en medio de la multitud ebria, con Víctor al tanto pero ausente. He tomado una decisión, dijo, voz ahogada por los cohetes. Me voy a Barcelona. Con mi ex, o sin él. No puedo vivir en esta isla de mentiras, donde el amor gay es un susurro en las tabernas, no un grito al cielo. Su confesión me dejó helado. Yo también te quiero, Javi. Siempre lo he sabido, pero el miedo. El miedo a ser como papá, reprimido y roto. El beso que siguió fue catártico, un torbellino de labios y lenguas bajo las estrellas, mientras la multitud vitoreaba el nuevo año. Pero Víctor apareció entonces, emergiendo de la sombra como un espectro. ¿Qué hacéis? El triángulo se cerró en un instante de agonía. Tomás se apartó, horrorizado, yo, dividido entre dos amores imposibles. Elígeme a mí, no a él, gritó Tomás. Víctor, voz quebrada, no, Javier. Él es tu futuro. Yo soy el pasado. La decisión fue un cuchillo en las entrañas. Empujé a Víctor, gritando, te quiero, pero esto nos destruye a todos. Tomás necesita sanar, y yo. Yo necesito ser libre, no tu secreto. Él se marchó, silueta disolviéndose en la niebla de pólvora, dejando un vacío que el viento mallorquín no podía llenar. Tomás y yo nos abrazamos, pero era frágil, un pacto de supervivientes. Semanas después, en la quietud de febrero, cuando las almendras florecen rosadas contra el azul del mar, Víctor me dejó una carta en la puerta: he vendido la casa. Me voy a Valencia, a empezar de cero. Ama a mi hijo como se merece. Y recuerda, en España, el amor verdadero no se esconde, se construye, ladrillo a ladrillo. Te querré siempre, Javier. Lágrimas empañaron la tinta, pero sonreí. Tomás y yo, ahora pareja tentativa, caminábamos por el Passeig des Born, manos entrelazadas en público por primera vez, desafiando las miradas de los vecinos. No fue un final feliz de cuento, sino humano, con cicatrices, Tomás aún terapias por su rabia, yo por mi culpa, y Víctor, un eco lejano en postales de fallas valencianas. Pero en Palma, bajo el sol que todo lo perdona, aprendimos que el amor gay no es tragedia lorquiana, sino himno, apasionado, conflictivo, pero eterno como el Mediterráneo. Y en las noches de luna llena sobre la bahía, siento sus presencias, padre e hijo, como guardianes de mi corazón renacido.